Nyob zoo rau peb ib tsoom saib sawv daws na, hnub no kuv tus ntxhais xeeb ntxwv tuaj ntawm kuv tsev thiab. Ob xyoos nram tej ntawd nws tau raug ib tug dab los yog hais tias tau raug ib tug txiv zaj li mas. Tam sim no xav paub qhov tseeb thiab kuv coj nej sawv daws los soj qab taug lw los ntsib nws thiab nrog nws tham thiab kuv yuav nug saib nws teb li cas rau peb sawv daws peb tau paub na. Viv thaum, thov txim na, thov txim. Nws lub npe hu Vias no ho yog cov xeem dab tsi tiag ni? Xeem Hmoob Vwj, yog xeem Hmoob Vwj lub npe hu Vias no na. Thaum nws mus teb, nej qhov teb nyob qhov twg tiag ni? Hais kom nrov zog na. Nws qhov teb tom Hav Tauj mas nws mus ua teb tod na, nws mus teb tod ces thaum koj mus teb tod yog ua li cas ua koj mus tsawg lwm los koj ntsib tsawg lwm niam nab ntawd los yog ua li cas ua koj thiaj li raug niam dab ntawd li? Zaum ntej kuv mus txiav taws ces, kuv mus txiav taws ces kuv cia li mus pom ib lub txiv ces kuv cia muaj ib hnub kuv mus txiav taws kuv pom ib lub txiv ces kuv cia li khaws noj. Xav xav ces kuv cia muab lub txiv khaws noj tag ces hnub tom qab ces kuv rov qab tuaj mus txiav taws ces kuv tshuav ib kawm taws kuv tuaj mus ev ces kuv cia li, kuv ev kawm taws kuv los so ntawm lub dawm zeb ces muaj ib qho hav zoov ces kuv los so ntawm qhov hav zoov ntawd ntawm cov pob zeb ces kuv los txog ntawd kuv cia li los pom ib tug nab loj loj nyob ntawd ces kuv cia li ntshai dhau ces kuv cia li tsis nco qab ntawd ces ib pliag kuv tsim los ces kuv twb tsis pom tus nab xyov thaum twg thiab kuv twb tsis hnov xyov kuv pw ntev pw luv. Ib ntsis kuv tsim los twb tsis pom tus nab ces kuv cia sawv los ces kuv los tsev ces hmo ntawd tsaus ntuj kuv cia li kwv los, kuv cia li kwv los ces kuv cia li npau suav lauj, tes taw txhav lauj, cia hnov tus nab ntawd los muab kuv looj los ua hluas nraug tej tham kuv ua li ntawd los mus zuj zus. Yog li thaum koj qaug tom teb koj cuag tsis nco qab ntawd koj puas nco ib yam li koj cuag koj txoj siav tuam los yog ib yam li koj tsaug zog xwb tsis hnov mob twg li? Yus tsaug zog tsis hnov mob, yus yeej npau suav, kwv muaj ib tug hluas nraug nrog yus mus ces yus yeej npau suav nrog hluas nraug mus lawm tag li. Pw nruab hnub puas npau suav li? Nruab hnub yeej npau suav, yus yeej looj lawm tsheej hnub yus yeej tsis hnov los li, lawv muab kuv zaws nkaug muab kuv ua cas tej los kuv yeej tsis hnov li. Ho hmo ntuj kuj npau suav ib yam nkaus thiab? Hmo ntuj yeej npau suav ib yam nkaus ho, yeej npau suav nrog tus hluas nraug zoo zoo ntawd mus hnub ces yus yeej tsis hnov li, yus yeej ua li ntawd tsheej ob peb sij hawm yus tsis hnov. Yog li thaum tom qab koj khaws lub txiv noj tag no koj puas tau ntog tej zaug ntawm tej thiab los yog tsis ntog? Zaum ntawd nkaus xwb li mas cia li ua mus li xwb. Txij kiag zaum ntsib tus nab mas cia li ua mus mas cia li ua tag mob lo lo lo. Yog li mas ib tsoom saib sawv daws na, tus ntxhais no, kuv tus ntxhais no li hais nws tau raug tus dab txiv zaj thiab qhov ntawd yog tus txiv zaj no mas puas heev li thiab thaum raws li xav yog looj koj lub cev no los yog nws tsis looj? Nws tsis ua cas rau yus li, nws yeej ua ib yam li ua ib tug hluas nraug zoo zoo nraug rau yus tham yus ces yus kwv kom qaug siab rau xwb. Yus kom qaug siab rau yus, yus kuj nyiam nws, nws kuj nyiam yus ces yus kwv xav cuag hluas nraug tiag tiag nraum tshwm sim nraum neej no li. Yus tus txiv thiab yus tus me nyuam ces cia ua rau yus ntxub ntxub yus tsis xav pom los yus kwv nco tus ntawd lawm. Tas li ib yam li dab los ywj lub siab kom yus mus rau nws na yom. Ces yus tej txiv tej me nyuam yus ntxub ntxub yus tsis xav pom yus nco niag ntawd. Yog li mas ceeb toom rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thoob plaws lub qab ntuj no sawv daws na, leej twg mus ua liaj ua teb mus ua noj ua haus mus nrhiav noj nrhiav haus rau tog vaj tog kev tom tej liaj tej teb los twb zoo saib thiab. Tus ntxhais no nws mus ua liaj teb twb yog vim nws raug li ntawd thiab ntag nws thiaj los raug tus dab txiv zaj ntawd thiab. Yog li thaum raug tus txiv dab, tus txiv zaj ko nej ua li cas ua, nim no kuj ib yam li koj kuj zoo los nrog peb sawv daws nyob ua neej kha kha zoo ib yam qub lawm thiab. Qhov kuv zoo ces ua neeb ua yaig tej los kuj tsis zoo ho no niam peb thiaj xav tias kuv cov txiv ntxawm lawv ntseeg Vajtswv thiab lawv hais tias ua ntseeg Vajtswv ces lawv pab tau zoo ces niam thiab kuv tus txiv peb thiaj li mus tim pog thiab yawg lawv mus ntseeg Vajtswv tid kuv thiaj zoo. Mas kuj zoo kiag kha thiab yom. Yog li txoj kev ntseeg Vajtswv ces ntawm kuv ces kuv tsis paub na, ntawm tus nyuam ces nws kuj ib yam li hais, nws tau txoj kev tsis zoo thiab txoj kev txom nyem nws thiaj li mus ntseeg Vajtswv, mus Vajtswv pab kho nws kuj zoo rov qab los rau peb nyob sawv daws thiab nws kuj looj ib hnub ib hmos li hais looj tsheej hnub tsheej hmo li. Mas ib yam txoj kev ntseeg Vajtswv ces peb cov no peb tsis paub na ces tsis yog nws ib leeg xwb, thoob plaws lub qab ntuj khwb no leej twg tsis hais pib mab sua, leej twg li koj thiab kuv leej twg kuj yeej tus ntseeg Vajtswv los kuj ntseeg lawm, tus tsis ntseeg kuj tsis ntseeg thiab. Yog li txoj kev ntseeg Vajtswv no kuj yog ib qho zoo Raws li kuv pom hauv tej niag mam nws tej YouTube hauv tej Facebook tej lawv tso tuaj mas cov raug dab no txhua txhua leej txhua tus yeej kawg txoj kev rau mus kho Vajtswv, Vajtswv pab kho thiaj zoo xwb. Ho yog yus ua neeb ua yaig xwb mus nyob tsev hoos mom tej ntawd xwb ces tsis muaj hnub zoo na ces tus twg los kuj yog kawg mus rau txoj kev Vajtswv txoj kev ntseeg xwb thiaj li zoo xwb. Kuv zoo siab tshaj qhov koj rov qab nrog peb nyob khaj kha lawm, thaum ntej peb twb xav tias ntshe yam koj tsis zoo thiab, tiam sis peb kuj tsis xav tias koj yuav ua tau li ntawd thiab. Yog li nim no koj puas muaj tej lo lus hais rau lawv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau hnov thiab ceeb toom rau lawv qhov twg qhov twg kom lawv mus qhov twg los twb zoo saib thiab? Kuv kuj muaj ib lo lus hais rau peb ib tsoom Hmoob tsoom viv ncaus los niam hlob niam ntxawm sawv daws. Yog tias leej twg ho ntsib lub neej txom nyem zoo ib yam kuv no los mus ua liaj ua teb tej ces yus ceev faj, tsis txhob zoo ib yam kuv mus pom txiv los yuav khaws noj, ho mus pom dab tsi los yuav khaws. Tom tej tog kev tom tej liaj tej teb tsam ib ntsis ces ho ntsib txoj kev zoo li kuv no thiab ces ho txom nyem thiab. Yog tias zoo mas, li no ces kuj ib yam li hais, lo lus koj hais ko kuj muaj tseeb thiab. Mus tej hav zoov hav tsuag los mus liaj teb los yog pom tej yam twg hmab txiv xyoob txiv ntoo los pom los kuj tsis txhob khaws noj thiab, yus xav tias lub txiv no los kuj qab kuj txaus yus, ib yam li no los kuj tsau thiab, yam tshaib tshaib mas kuj xav dej dab los loo tes cas nws tso kom yus tshaib tshaib rau nws mam tso yus noj thiab kom yus khaws noj thiab, yus kuj xav rau ib cag hais tias cas lub txiv los sis qhov ntawd hais tias noj tes yuav pauv tsis tau yus txoj sia, yus lub neej tes yus txhob khaws noj, yus xav ib qho li ntawd kom yus txhob khaws noj cas txoj hmoov tsis zoo tes yus ho raug tej ntawd thiab. Cas ntsib lwm tus tej kuj heev tshaj thiab, yog li tus dab ko puas heev tshaj plaws li thiab? Nws kuj heev tshaj plaws li, dua li mas nws kuj heev tshaj plaws, ho yog ntawm kuv thiab nws mas nws yeej hlub kuv thiab kuv yeej nyiam nws zoo ib yam li kuv tus txiv. Li thaum lawv coj koj mus kho pem Vajtswv ne, lawv cov tub txib pem lawv hais lawv ua li cas thiaj li cas ho zoo thiab? Thaum pem ces cov ntseeg Vajtswv na lawv kuj yog ib co zoo, mus txog ces lawv kuj ntiab yus tus dab tawm, lawv thov Vajtswv pab yus li ntawd ces lawv ntiab yus tus dab tawm thiab lawv hu nkauj thiab thov Vajtswv rau kuv ces kuv cia zoo. Mas kuj zoo kawg mas, zoo kawg peb cov Hmoob kuj muaj lub peev xwm tshaj plaws pab tau peb ib tug ntxhais hluas rov qab los nyob khaj kha thiab. Yog li ces kuj tsis muaj dab tsi thiab, yog li kuv coj nej sawv daws los ntsib nws li no xwb no, nrog nws tham no thiab kuj tsis muaj dab tsi ntau thiab, lub neej yav tag los tej nws ntsib tej kev txom nyem kuj li no xwb ces kuv coj nej ntsib no xwb, nej nco qab ntsoov nias subscribe thiab pab like rau kuv na. Ces li no xwb mam sib ntsib dua na.